أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah menggerakkan hati kita sama-sama menuju ke rumah Allah yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudiannya Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, sebagai taman-taman syurga di dunia. Moga-moga Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal. Apa kabar jemaah semuanya? Sehat? Gimana bulan barunya ni? Gimana amalan di bulan barunya? Alhamdulillah. Dan anda sekarang berada di bulan, salah satu bulan yang ini disebut sebagai bulan yang haram. Yang ini bulan Zulhijjah. Zulhijjah ke Zulkaidah? Zulhijjah. Jadi 4 bulan yang haram, ya kita berada di bulan yang kedua, yakni bulan Zulhijjah. Setelah ini akan masuk lagi bulan yang haram, yakni bulan Muharram, kan? Nah, jadi ada 4 bulan yang haram, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab, betul. Rajab, 4 bulan yang haram. Maka jangan sia-siakan amalannya. Allah sebutkan kalau kita beramal soleh dilipat ganda 2, kan? 2 kali lipat daripada bulan-bulan yang biasa. Terus dosanya juga dilipat gandakan oleh Allah kalau kita bermaksiat, berbuat dosa di bulan-bulan yang haram. Dan lebih khusus bulan Zulhijjah tanggal 1 sampai 10, bulan yang hari-hari yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan sia-siakan 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Faham tak? Puasa? Alhamdulillah, masya-Allah, hebatnya sini. Sini 10 ke 9 sini? Lebarannya. Tanggal 10 ke tanggal 9 sini? Tak masjid sini? 10 ya? Nah, takut 9 pula kan? Baik, 10 bagus. Ya. Baik. Jadi jemaah yang dirahmati oleh Allah sekalian, sedikit perkongsian daripada saya. Kalau kita buka Al-Quran, kalau Allah sebut, kalau Allah bersumpah, apa dia? Kalau Allah bersumpah atas sesuatu yang Allah ciptakan, itu menunjukkan kepentingan apa yang Allah sumpahkan tersebut. Contoh, wal as, kan? Demi waktu ataupun demi masa, itu menunjukkan kepentingan waktu. Faham tak? Kalau Allah sebutkan wal fajar, demi waktu fajar, ya ini sekarang waktu subuh ni, ini menunjukkan kepentingan. Terus dalam surah Al-Fajr juga Allah sebutkan banyak sumpah-sumpahnya. Yang keduanya walayalin ashar, kan? Demi yang 10, demi malam yang 10. Ulama mufassirin kata apa yang 10 tu? Nah, banyak pendapat ulama, di antaranya 3 pendapat yang utama. Yang pertama disebutnya adalah 10 malam terakhir Ramadan. 10 malam terakhir Ramadan. Pendapat yang kedua 10 siang awal Zulhijjah, 1 sampai 10. Dan yang ketiga 10 hari di bulan Muharram, bulan
Muharram. Di antara tiga pendapat ni yang mana yang paling kuat? Maka ulama berpendapat mayoritas yang paling rajih, yang paling kuat adalah pendapat nombor 2, yakni 10 awal Zulhijjah, yakni tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah. Maka jangan sia-siakan, di dalamnya adanya hari nahar, adanya Idul Adha tanggal 10. Sebelum itu adanya hari Arafah, hari Arafah, yakni siapa yang berpuasa pada hari Arafah, maka dosanya, dua dosanya diampuni, dosa yang lalu dan dosa yang akan datang. Kalau puasa Muharram, dosa yang lalu. Kalau puasa 6 Syawal, dia seolah-olah berpuasa sepanjang tahun. Maka di situ ada tanggal 9, tanggal 10, maka hari-hari besar. Tanggal 8 puasa tarawih. Ada banyak puasa-puasanya, menunjukkan kepentingan 10 awal Zulhijjah. Sekarang tanggal berapa? Tanggal dah 5 dah. Nah, 5 Zulhijjah. Maksudnya masuk 5 Zulhijjah. Masih ada 5 hari lagi, jangan disia-siakan. Banyakkan beramal seperti mana anda beramal di bulan Ramadan. Fahim dong? Kalau bulan Ramadan 10 malamnya itu mulia, betul, malamnya. Tapi kalau Zulhijjah siangnya itu mulia. Fahim dong? Okey, baik, kita lanjut pembahasan kitab kita Asy-Syama'il Muhammadiyah. Masih dalam bab tentang gelak tawa Rasulullah SAW. Udah selesai, maka kita masuk ke bab yang ke-36. Senda gurau Nabi SAW. Kalau tadi bab ketawa, kan, senyumnya Nabi. Nabi banyak senyum daripada banyak ketawa. Dalam kasus tertentu sahaja baginda ketawa. Baik, sekarang kita lanjut senda gurau Nabi SAW. Boleh tak kita bergurau? Boleh? Gurau yang macam mana? Yang bermanfaat. Ada gurau yang bermanfaat. Gurau yang macam mana? Nah, Nabi SAW walaupun seorang pemimpin, seorang rasul, kan, tapi baginda pun bergurau. Tapi guraunya tidak sama guraunya seperti kita. Nabi bergurau dalam hal-hal yang benar sahaja. Apa dia? Benar. Contoh, saya bacakan hadisnya. Hadis 235 daripada Anas bin Malik. Nabi SAW bersabda kepadanya, "Wahai Zul Uzunain." Apa dia? Wahai Zul Uzunain. Apa maksud Uzunain? Pemilik dua telinga. Maka kata Anas bin Malik, Rasulullah bercanda kepadaku dengan menjuluki nama itu kepadaku. Namanya Anas, tapi Nabi nak panggil Anas. Nabi panggil wahai Zul Uzunain. Kan? Wahai pemilik dua telinga. Benar tak kita ada dua telinga apa tidak? Ada. Nah, seperti itu gurauan Nabi SAW. Berbeza dengan kita. Kalau kita bergurau, kalau Nabi kan gurau fisik. Fisik Nabi kami sebut yang benar. Ada dua telinga. Kalau kita bergurau fisik gimana? Si hitam. Saya pula yang terasa jadinya kan. Nah, ataupun ada kata, si botak, bapak tu tak ada rambut. Si botak, kan, panggilannya, betul? Atau kalau badannya gemuk, besar sedikit, si gemuk, kan? Nah, itulah dia, panggilannya seperti itu. Tapi kita bergurau, nadanya gurau, tapi orang yang mendengar itu tersakiti tak? Pasti dia akan tersinggung, betul? Nah, bohonglah kalau kata, tak ada ustaz, saya santai sahaja, kan? Tak ada, hatinya pasti tersinggung. Maka Nabi kalau bergurau, gurauan Nabi itu hanya perkara yang benar. Faham dong? Terus hadis yang berikutnya. Nah, Nabi kalau berguraunya itu hanya yang benar. Pernah sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, engkau bercanda dengan kami?" Nah, maka Nabi menjawab, "Aku hanya mengatakan aku bercanda, ya, tapi aku hanya bercanda dalam hal-hal yang benar." Maksudnya candaan Nabi itu hanya yang benar. Tidak ada satu pun kebohongan. Tapi kita lucu kita tu ada bohongnya, betul? Gurauan kita tu ada bohongnya, betul?
Nah, itu membawa ketawa. Gimana dengan pekerjaan orang yang melawak tu? Nah, gimana? Sebelum Anda nanya soalan, saya nanya soalan langsung. Gimana pekerjaan orang yang di televisi yang buat lawak tu? Dari sisi Islam, ya dari segi lucu, ya nampak lucu. Dari segi syariat, kita lihat pada agama. Dari sisi agama, boleh apa tidak? Lucu-lucu boleh? Boleh Pak ya? Kalau dalam tu dia menyinggung orang lain, kan? Dia mempermalukan dirinya sendiri, gimana? Boleh apa tidak? Nah, nanti ana jawabnya ujung nanti ya. Sabar, fikir lo. Baik, seterusnya hadis berikutnya. Ini hadis bagaimana Nabi bercanda. Lihat, seorang lelaki ketika mana selesai perang datang kepada Nabi SAW meminta memberikannya haiwan tunggangan. Haiwan tunggangan. Seorang datang minta, ya Rasulullah, boleh nak berikan aku haiwan tunggangan? Dalam hatinya itu dia pingin seekor unta betina supaya dia boleh tunggang. Maka Nabi pun menjawab, baiklah, aku akan berikan engkau anak unta. Anak unta. Maka orang tu bingung, ya Rasulullah, gimana aku nak nunggang anak unta kecil, kan? Maka Nabi kata, bukankah semua unta itu lahir daripada daripada seorang ibu? Maka semua unta, walaupun unta itu dah besar ke kecil ke, dipanggil anak unta. Faham tak ni? Nabi bergurau kata apa? Orang minta unta, Nabi tak berikan unta, tapi Nabi sebut, aku berikan engkau anak unta. Maka orang tu kata apa? Bingung, macam mana aku nak nunggang anak unta ni kecil? Tapi Nabi kata, bukankah semua unta tu lahir daripada seorang ibu unta? Maka dipanggilannya anak unta lah namanya, kan? Betul tak candaan Nabi? Benar. Faham tu? Benar. Begitu Nabi bercanda. Faham tu? Terus, kan? Ini hadis yang antum semua tahu. Seorang wanita tua datang. Betul? Ya Rasulullah, doakan aku masuk dalam syurga. Kan? Tahu kan hadisnya? Nah, apa kata Rasulullah? Di syurga tak ada nenek-nenek, kakek-kakek tak ada masuk syurga. Maka si nenek ni pun nangis sedih, kan? Maka Nabi kata, panggil orang perempuan tu datang kemari. Nabi sebut, memang benar di dalam tu tak ada nenek. Kenapa? Nanti semuanya usianya muda. Maka nenek pun akan masuk dalam syurga dalam rupa bentuk muda. Nah, itu gurauan Nabi SAW. Nabi tak berbohong. Faham tak ni? Nabi tak bercanda. Jadi kalau bapa-bapa meninggal usia 80, masuk syurga insya-Allah dalam usia, iya ke? Iya ke? Benar ayat 17, muda sangat. Maka dalam kitab Imam Ibn Hajar Asqalani tentang nikmat syurga, ada beliau bercerita tentang bagaimana ada juga hadisnya. Semua laki-laki, dengar baik-baik, laki-laki ketika masuk dalam syurga, insya-Allah moga jadi penghuni syurga, kan? Moga kita semua menjadi penghuni syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka akan berubah fisik, langsung menjadi fisiknya itu seperti Nabi Adam. Nabi Adam, maksudnya 60 hasta. Jadi bapak yang di dunia ni pendek, rendah, tinggi, kan? Jangan bingung. Di surga semua tingginya sama rata. Berapa hasta? 60 hasta, lebih kurang 30 meter. Berapa meter? 30 meter ni berapa tinggi? Lebih tinggi daripada masjid ni. Makanya batang kelapa tinggi lagi lah. 30 meter. Nah, lebih kurang itulah tingginya. Maksudnya tinggi gedung 2 tingkat lah lebih kurang, kan? Panjang. Plus minus lah masjid ni tingginya. Nah, makanya laki-laki akan berubah fisik seperti Nabi Adam alaihissalam, dan usia mereka, wajah mereka, Nabi sebut wajah mereka seperti Yusuf alaihissalam. Handsome. Terus usia mereka seperti Nabi Isa alaihissalam.
Jadi Nabi Isa usia berapa sekarang? Ketika beliau diangkat ke langit, kan? Ketika ya, kepercayaan kita kan, bukan umat lain, kepercayaan umat Islam, Nabi Isa tidak mati tapi diangkat ke langit. Ketika usia berapa? Tahu-tahu je semua. Main nebak-nebak je. 33. Nanti baginda akan turun usia yang sama 33 di akhir zaman, dan baginda akan tinggal di dunia ini selama 7 tahun. Jadi baginda akan wafat ketika usia 40 tahun. Faham tak? Jadi sisa 7 tahun nanti akan turun nanti bersama dengan umat Islam di akhir zaman. Itu nanti. Maka usia Nabi Isa 33. Maka semua penghuni syurga laki-laki usianya 30-an, 33. Kenapa usia 33? Yes, sangat itu usia yang paling ideal, betul, untuk laki-laki. Untuk laki-laki, kalau dah usia 40 ke atas, ini tak boleh makan, tu tak boleh makan, betul. Bawah 30 ni, bawah 40 ni boleh masih makan. Faham tak ni? Nah, 33 tu usia yang paling ideal. Untuk perempuan, tak sama. Kalau laki-laki idealnya 30-an, perempuan sweet 17. Allah. Perempuan usianya awal 20-an, di antara itu 17, 20-an. Kenapa? Kenapa, Bu? Kenapa usia 17 sampai 20 tu usia yang paling ideal untuk wanita? Masih subur. Lain pula bapak ni. Nah, itu waktunya, waktu dia nak masuk dewasa tu dah waktu yang paling yes, energi, penuh tenaga kan, tarikannya, kecantikannya kan. Nah, masih glowing kan, tak perlu pakai makeup apa dulu kan, dah wajah tu natural. Jadi ibu cuba ingat memori masa silam kan. Nah, ibu akan ingat itu usia yang paling ideal, maka Allah berikan untuk wanita usia yang muda seperti itu, kekal selamanya. Maka ibu jumpa anak ibu semua usia sama tu, kakek ibu pun semua usia 17. Faham tak ni? Ustaz, gimana kami nak bedakan nanti yang mana kakek saya, yang mana datuk saya? Faham tak? Yang mana moyang saya? Kalau semua usianya sama, itu ilham yang Allah berikan pada penghuni syurga nanti. Kita tahu yang mana kakek, yang mana moyangnya, kita bisa bedakan. Itu otomatis di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi sebut tadi dalam hadis tadi kan, wanita tua tak akan masuk syurga kerana semuanya usia muda-muda kekal selamanya. Nah, tingginya tak sama dengan laki-laki 60 hasta, kurang sedikit. Kalau laki-laki 30 meter, perempuan lebih kurang 27 meter. Lebih kurang sedikit. Pasti dia. Pasti sedikit kurang daripada laki-laki. Ujung ke ujung dah 30 meter. Luar biasa. Belum lagi kita bicara bidadari ni. Bapak-bapak siap dengar kan? Ibu-ibu tak siap dengar kan? Enggak. Minimal berapa bidadari yang bapak dapat? Aduh. 20? Banyak kan? 1000? Ni gila kau. Siapa yang suka jadi muazzin? Muazzin. Siapa yang suka jadi muazzin? Dengar baik-baik. Yang suka jadi muazzin, kalau dia masuk syurga, Allah berikan dia minimal 2 bidadari. Minimal. Jadi esok rebut-rebut muazzin. Anda akan dapat di dunia tak bisa lebih daripada 1 isteri, maka di syurga 2 tambah 1. Maksud apa? 1 isteri kita, 2 bidadari. Ini minimal penghuni syurga yang paling bawah. Yang banyak, siapa yang gugur di medan syahid. Seorang berjihad di fisabilillah kan, berjihad di medan perang, maka dia akan dapat 72 bidadari. Jangan tanya pembagian waktu, saya pun tak tahu.
Yang pasti Bapak Ibu sekalian, apa yang kita lihat di dunia tak akan sama di surga. Di surga tak ada siang malam. Dengar baik-baik. Di surga tak ada siang malam. Tidak terikat dengan waktu. Tidak terikat dengan waktu. Maka terserah dengan, waktunya tu Allah bisa bagikan kita. Jadi banyak waktunya. Dan kita tak akan rasa bosan, tak akan rasa jemu, tak akan letih, tak akan lelah. Itu syurga. Faham tak? Itu surga. Tak ada. Ya Allah, apa pula fikir syurga? Tok Imam pun kejar bidadari dalam syurga. Mana kita nak sibuk mikir solat? Tak ada solat, tak ada ibadah. Faham tak ni? Ni dalam syurga. Happy. Faham tak ni? Bapak pingin minum arak, arak ada di syurga. Tapi arak di syurga tak sama arak dengan di dunia. Bukan hanya ada arak, sungai arak ada. Nah, minumlah, nak mandi silalah. Faham tak ni? Apa yang Allah haramkan di dunia, Allah beri di syurga. Sip. Jangan pula kata, Ustaz, boleh makan bipang ke nak nanti kan? Itu lain, tak, itu makanan yang tak ni. Kan? Maksudnya apa yang Allah larang, jangan berzina, jangan kau dekati wanita. Di situ Allah beri wanita. Jadi perempuan, ibu-ibu suka nanya dengan saya, Ustaz, kalau laki-laki dapat bidadari, kami dapat bidadara ke apa Ustaz? Kan? Nah, apa yang wanita dapat? Cemburu? Tak ada cemburu di syurga. Nah, adakah wanita pun dapat bidadara? Bu, bidadari itu hanya wanita. Jadi untuk laki-laki, perempuan tak ada bidadara. Apa yang anda buat? Nah, di dunia ni apa yang ibu suka? Tak, ibu dah ada suami solehah. Faham tak ni? Semua, susah kalau nak jawab ni. Harus mati dulu ni. Nah, ibu memanglah bidadari ada, tapi kalau ibu solehah di dunia akan jadi penghulunya untuk para bidadari. Lebih cantik daripada bidadari. Ini untuk wanita solehah. Dan di dunia dia takkan cemburu dengan suaminya ada berapa bidadari pun. Faham tak ni? Kalau laki-laki nafsunya satu, apa dia? Kau diam? Naklah, laki-laki nafsunya hanya satu. Apa dia? Kau tak bagi jawab semua ni? Apa nak? Ibu jawab kan? Tengok, ibu tolong jawabkan. Laki-laki nafsunya cuma satu, yakni perempuan, wanita. Maka di surga Allah berikan bidadari. Perempuan tak, faham tak ni? Perempuan tak hanya nafsunya pada laki-laki sahaja. Perempuan ni nafsunya banyak. Betul tak, Bu? Nafsu untuk pakaian, nafsu untuk peralatan rumah, nafsu untuk kecantikan wajahnya. Betul? Nafsu untuk perhiasan. Betul? Maka di surga Allah berikan semua itu. Apa, Bu? Apa dia? Majarlah saya laki-laki. Laki-laki nafsunya fokus kepada wanita. Maksud saya kan, perempuan tu banyak nafsu pilihan, jadi perhatian dia banyak. Jadi perempuan tu bisa ke peralatan, ke perhiasan, kecantikan dan sebagainya. Maka Allah berikan semua itu di dalam syurga. Jadi perempuan tu sibuk ke situ. Jadi laki-laki sibuknya ke wanita. Faham tu? Itu syurga. Nah, kalau ibu nak tahu lebih lanjut, mati dulu. Mati dulu, masuk syurga, baru kita tahu nanti. Mudah-mudahan masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, lanjut. Oke, ada pertanyaan sampai di sini. Ini langsung kita melayang ke syurga pula kita ni. Masih. Lanjut. Ada pertanyaan? Iya, Pak. Ibu. Apa pula suka-suka pula cerita ni? Tak ada selingkuhan, tak ada. Allah. Dengar baik-baik. Kan? Orang yang masuk dalam syurga ni hatinya bersih. Dendam pun tak ada. Iri tak ada. Cemburu tak ada. Semuanya akan dibersihkan sebelum dia masuk dalam syurga.
tempatnya disebut di hujung mizan, ada namanya kantarah. Nanti kita belajar, ada namanya kantarah. Di situ dikumpulkan semua penghuni surga. Allah bersihkan mereka, hati mereka dibersihkan. Jadi mereka pergi dalam surga tanpa ada apa-apa hati yang sifat yang buruk ataupun jelek. Faham tak? Jadi mereka bersih. Sombong pun sedikit pun tak akan ada. Allah bersihkan hatinya. Faham tak? Maka ibu, di surga tu tak ada naksir-naksir. Contoh, kalau di dunia dia meninggal, kan? Kalau seseorang wanita itu meninggal, ataupun seorang laki-laki lah, kita ambil perempuan dulu. Dia ada banyak jenis perempuan. Perempuan yang suaminya meninggal dan dia tidak menikah. Apa dia? Suaminya meninggal di dunia dan perempuan itu tak menikah. Maka di surga nanti kalau dia masuk surga, maka dia akan bersama dengan suami yang meninggal tadi. Tapi kalau si istri tadi suaminya meninggal, dia nikah lain. Nah, kawin lagi, maka dia akan bersama dengan suami yang terbaru. Suami yang dah meninggal tak akan bersama dengan dia. Apa pula asik pula ini? Sama juga kalau si perempuan meninggal tidak menikah ataupun laki-laki meninggal tak menikah, jomblo. Di surga tak ada jomblo. Jadi Allah akan berikannya pasangan. Pasangan apa? Allah akan berikan pasangan di dunia. Kalau di dunia ada orang perempuan, contoh nih, laki-laki meninggal tak menikah, di surga pun ada perempuan yang meninggal tak menikah. Nah, itu jodohnya. Faham tak? Allah akan satukan mereka. Yang tak pernah menikah di dunia, tak dua nih, laki-laki perempuan, itu disatukan di dalam surga. Lihat pada kondisinya yang terakhir, maksudnya yang terakhir. Makanya para istri Nabi SAW, para istri Nabi tidak menikah lagi. Satu kelebihannya adalah mereka adalah istri Nabi. Yang keduanya mereka ingin bersama dengan Nabi SAW, maka tidak menikah. Faham tak? Jadi ibu-ibu nak dengan suami sekarang, kalau suami meninggal jangan nikah. Tak mau nak lain. Janda tak kata nak nikah lagi. Okey, sip, lanjut. Ada pertanyaan? Silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, bagus pertanyaannya. Nah, Nabi tidak pernah tertawa terbahak-bahak. Tahu ketawa terbahak-bahak? Bukan hahaha. Gimana tertawa terbahak-bahak ini? Nah, sampai mulut lidahnya semua nampak dalam ni. Faham tak ni? Maksud tertawa terbahak-bahak, tertawa yang sangat keras sampai kuntilanak pun takut. Faham tu? Boleh kalahkan aku dia ni, ketawanya ni. Nah, faham tu? Ketawa tu ada tiga macam ni, ingat ni. Perbezaan antara tabassum tu senyum, terus dahak, bahasa Arab, dahak dan qahqahah. Tiga ni beda. Tabassum senyum, senyum, dan senyum Nabi tu sampai memperlihatkan jadi Nabi tu senyum tak ketawanya tu tak bersuara. Faham tak ni? Dan Nabi akan nampak gigi taringnya, namun tak ada suara. Kalau dahak yang kedua, dia Nabi senyum ketawa sampai suara didengar orang yang di sekitarnya, yang dekat. Kita katakan kan itu kan orang sekitarnya. Kalau qahqahah, ketawa yang terbahak-bahak tadi itu, sampai didengar sampai bisa kompleks sebelah dengar. Nah, itu ketawa yang Nabi tak pernah lakukan. Minimal maksimal tadi Nabi ketawa didengar oleh orang sekitarnya, tak sampai ke belakang. Yang paling dekat. Kalau sini kan sini, itu saja. Nah, Nabi banyaknya ketawa tak bersuara. Nah,
Contoh, ni Nabi pernah ketawa tu sampai para sahabat dengar. Apa dia? Suatu kisah. Seorang badui datang, badui di bulan Ramadan datang jumpa, ya Rasulullah, aku telah berhubungan intim dengan istriku di siang hari Ramadan. Di siang, apa kafarahnya? Kalau bersetubuh dengan istri di siang hari Ramadan. Kasih makan siapa? Okey, dengar baik-baik. Nah, Nabi sebut, kalau begitu bebaskan budak, bebaskan, maksudnya merdekakan hamba. Ya Rasulullah, aku tak mempunyai hamba. Kalau begitu, engkau berpuasa selama Ramadan, berpuasa 2 bulan berturut-turut. Maksudnya 60 hari. Apa kata si laki-laki tadi? Ya Rasulullah, bulan Ramadan je aku tak tahan. Faham tak? Aku tak tahan dengan isteri kau, apalagi 2 bulan. Tak mampu aku ya Rasulullah. Maka kalau begitu, kau beri sedekah fakir miskin sebanyak 60 orang. Beri fakir miskin makan 60 orang. Maka apa kata si badui tadi yang lapor? Ya Rasulullah, aku tak ada duit nak kasih sedekah. Maka Nabi pun diam. Terus ada yang datang bawa hadiah sebakul kurma. Terus Nabi kata, mana si laki-laki laki-laki yang jumpa aku tadi, dipanggil. Sini. Nah, nih sebakul kurma. Kau beri sedekah dengan fakir miskin di kota Madinah. Beri fakir miskin sedekah. Langsung laki-laki kata apa? Ya Rasulullah, di kota Madinah ini tak ada laki yang paling miskin selain aku. Boleh tak aku ambil ni ke rumah saya? Langsung Nabi pun ketawa. Itu ketawa Nabi SAW. Tak diambil lah dia, bawa pulang. Nah, dia yang paling miskin. Maka Nabi macam biarkan dia. Itu dia Pak. Ketawa Nabi setakat itu sahaja. Tak ada sampai kuat-kuat. Kenapa? Bila kita ketawa, hadis lain, banyak ketawa akan matikan hati. Hati ini akan keras bila bapak banyak ketawa. Hadis Nabi SAW. Kan? Janganlah kalian banyak ketawa kerana ketawa akan mematikan hati. Apa maksud matikan hati? Hati ini akan keras. Kan? Kerana anda jarang menangis. Karena ni. Nah, ketawa boleh kalau untuk apa? Sekadar penambah perisa. Faham tak ni? Menambah rasa. Dalam tausiah sekarang kita ni, tak bisa serius. Kan? Anda pun akan tidur, ngantuk. Maka beri ketawa candanya sedikit. Supaya anda pun boleh relax. Faham tak ni? Itu. Faham tak? Jadi ketawa jangan sampai mematikan hati. Segitu Pak. Sip. Belum jawab pertanyaan. Ada lain? Nah, silakan. Pas dulu. Banyak. Nabi, sahabat-sahabat Nabi ni banyak. Di antaranya, saya rasa semua tahu nama beliau. Siapa? Nuaiman ni seorang pemabuk. Kaki botol. Kaki botol. Betul bahasanya? Kaki botol. Nah, ketika Islam mengharamkan arak, dia masih minum. Maka setiap hari dia akan jumpa Nabi. Ya Rasulullah, malam tadi aku minum khamar. Nah, dengar baik-baik. Kalau dosa itu kita sebutkan dan didengar oleh orang lain, maka wajar dihukum. Maka Nabi kata, tegakkan kisos. Apa dia? Disebat. Di rotan. Apa rotan sini? Dicambuk. Dicambuk. Maka dicambuk sekali. Terus esok hari, kan? Dia pun bertaubat. Aku bertaubat. Aku tak akan minum lagi. Esok hari minum. Nah, setiap hari minum sampai sahabat kata apa? Nuaiman, celaka Nuaiman ni masuk neraka Jahannam. Janji mungkiri. Maka Nabi kata, jangan kalian melaknat dia. Yang kita benci adalah kesalahannya, tapi bukan orangnya. Faham tak? Nah, kita benci pada kesalahannya, bukan pada orangnya. Faham tak ni? Tapi zaman kita beda. Bila orang buat salah, yang kita benci orangnya sekali, keturunannya sekali lah.
dibenci. Betul? Betul? Yang kita benci hanya kesalahannya. Contoh, orang tu buat baik dia terus. Kan tiba-tiba dia buat satu kesalahan, kan? Macam kain putih ada satu noda hitam. Bapa akan lihat kain putih itu ke noda hitam tu? Pasti fokus kita ke noda. Contoh saya pakai gamis, sini ada bintik hitam. Nah, bapa akan lihat, baju ustaz cantik tapi kok ada hitam sini? Nah, fokusnya ke situ. Sama juga orang buat baik, bapa tak akan lihat baiknya, bapa akan lihat salahnya. Betul? Kalau dia buat satu salah, langsung hilang semua kebaikannya. Betul? Maka Nabi larang kita, jangan seperti itu. Yang kita benci kesalahannya. Kalau orang berzina, kita benci perbuatan zinanya. Kalau orang bergibah, kita benci perbuatan gibahnya, bukan orangnya. Faham tu? Boleh atau tidak? Angguk-angguk geleng-geleng kan? Jadi Nuaiman ni seorang yang suka menggembirakan hati Nabi SAW, dan Nabi tidak pernah marah dengan beliau. Apa dia? Nabi tidak pernah marah, tapi perbuatannya, candanya itu berlebihan. Candanya sangat melampau. Nah, saya beri satu saja yang anda tahu. Nah, saya rasa anda pun tahu kisahnya. Nah, suatu hari Nabi SAW duduk dengan sahabat. Datang duta dari luar negeri. Duta, apa duta? Betul, duta. Rombongan dari Syam. Kristian datang jumpa Nabi nak masuk Islam. Nak masuk Islam. Jadi mereka berpingin berjumpa Rasulullah. Maka jumpa Rasulullah. Maka mereka datang tu bawa unta yang paling mahal. Unta merah. Unta merah di zaman Nabi, unta yang paling mahal. Jadi unta ni tu berbaris depan rumah Rasulullah SAW. Disuruh siapa jaga? Paman Nabi SAW. Siapa paman Nabi? Hamzah. Hamzah. Ada Umar, ada Abu Bakar. Disuruh jaga. Jaga apa? Unta tadi. Mereka duduk luar, jagalah. Nah, datang Nuaiman. Maka datang Nuaiman, Hamzah ni kacau. Saja kacau. Kan? Ngacau ni gimana? Nuaiman, tengok tu. Ni unta kalau kita panggang pasti sedap. Macam kita lah gurau kan, bro, lihat mobil tu kan, mantap kan. Nah, jadi si Hamzah ni paman Rasulullah kan, Hamzah bin Abi Muttalib, dia gurau. Dia kata, Nuaiman, kalau kita sembelih ni pasti sedap dipanggang ni. Maka Nuaiman pun kata, oh iya tak iya juga ya, kata kan. Terus dia bergurau kan, terus pembicaraan tu selesai. Nah, maka Hamzah berbicara dengan Umar gitu kan, tiba-tiba lihat di depan apa jadi? Nuaiman sembelih semua unta tadi. Disembelih semua unta mati. Kan? Langsung kagetlah dua kan. Disuruh jaga siapa? Siapa yang suruh jaga? Ni rombongan baru nak masuk Islam. Apa ni? Tahu ni, belum nak masuk Islam, baru nak nanya ni tentang Islam. Lihat apa yang orang Islam dah buat, kata kan. Takutnya dibilang negatif. Langsung, ya Nuaiman, apa yang kau buat ni? Apa dia kata? Ni, aku ada kerja sebentar ni, aku nak keluar. Dia nak berlepas sendiri. Dia kata apa? Aku nak keluar, nanti kalau dah semua dah settle, kau panggil aku, kita makan sama-sama. Kan? Langsung larilah dia. Lari. Datang Rasulullah keluar. Datang rombongan tu keluar. Apa kata mereka? Ya Rasulullah, unta kami. Habis disembelih. Langsung Rasulullah lihat Umar, lihat Hamzah. Apa kata, lihat Nabi langsung lihat kan? Terus apa kata mereka? Nuaiman ya Rasulullah. Nuaiman, bukan kami, kerja Nuaiman. Langsung Nabi panggil, sini Umar, pergi ke Baitul Mal, ambil sebanyak mana harta, beri ganti pada mereka. Jangan sampai mereka pulang kampung langsung kata apa? Orang Islam ambil harta mereka, faham tak ni? Merampas harta mereka. Jangan sampai ada benda negatif tersebar. Beri ganti, beri mereka sampai mereka gembira. Berikan harta yang selayaknya untuk mereka. Langsung diberi ganti. Dibayarlah dengan unta-unta yang dah mati semua tu kan. Nah, mereka pun pulang. Langsung Rasulullah kata apa? Ni waktunya kita balas dendam. Kan? Nabi SAW seorang yang apa? Iyalah, takkan ucap kalimat tu. Nabi kata, yuk kita cari Nuaiman, balas dendam. Dicari Nuaiman sampai di kota Madinah tu dicari, tidak jumpa. Langsung Nuaiman tu dah lari sampai ke pinggir kota
Madinah, pinggir, dah ujung. Sampai di ujung tu, di situ ada seorang sahabat tengah berkebun. Sahabat Nabi. Nasa dia kata, Nuaiman pun jumpa. Wahai sahabat, Assalamualaikum. Nuaiman, apa yang kau buat di sini? Aku sedang dikejar oleh musuh. Aku sedang dikejar. Yang kejar siapa? Rasulullah. Aku sedang musuh kejar aku ni. Tolong aku, tolong sembunyikan aku di mana-mana, kata dia. Maka kata si laki tadi, siapa pula yang kejar kau? Kau ni Ahlul Badar. Salah seorang daripada pejuang perang Badar. Siapa yang berani? Yuk, aku akan sembunyikan kau. Nah, masuk dalam lubang ni. Masuk dalam lubang ni. Disiapkan satu lubang, masuk dalam tu. Ditutup. Maka Nuaiman kata, ambil janji dengan orang tu. Ingat, jangan beritahu siapa-siapa aku di sini. Janji? Oh, janji, kata dia. Siapa pun tanya pasal engkau, aku tak akan bilang kau di sini. Maka Nuaiman kata apa? Waimah itu Rasulullah nanya. Maka bingung lagi tu. Apa pula Rasulullah nanya engkau ni kan? Tak mungkinlah Rasulullah sampai ke sini kan? Nah, dia pun kata, baiklah, aku sumpah. Walaupun Nabi nanya engkau di mana, aku tak akan sebut. Langsung tutup. Datang Rasulullah SAW. Kaget lagi. Astagfirullah, Rasulullah datang. Rasulullah kata, mana Nuaiman? Nah, jadi sahabat ni rasa serba salah. Faham tak ni? Yang nanya Nabi. Faham tak ni? Nak beritahu sebenar, tak dapat sebab dah sumpah dengan Nuaiman. Langgar sumpah pula ni kan? Jadi serba salah dia. Bagaimana? Lihat gimana sahabat ni buat. Dia kata apa? Ya Rasulullah. Kan? Dia cari dia jawab ni. Aku tidak melihat Nuaiman. Tapi tangan dia, mata aku tidak melihat Nuaiman ya Rasulullah. Tapi tangan dia nunjuk ke bawah. Langsung dibuka tu, langsung Nuaiman dalam tu. Maka Rasul kata Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nuaiman, engkau telah menyusahkan aku ni. Ya, maafkan aku ya Rasulullah. Lihat ni, Nabi tidak marah. Kalau kita dah melasah celaka. Kurang ajar kan? Tapi Nabi tidak pernah marah. Tu dia, sahabat Nabi yang bernama Nuaiman. Dia seorang yang sangat lucu. Nah, tapi dia, gitulah dia. Dia gila, aku nak kata gila-gila sikit tak lah. Apa? Macam mana nak kata ya? Dia solat, dia apa? Cuba perangai. Degil, apa Pak? Degil. Tapi disebut yang sedihnya apa Pak? Setelah Rasulullah wafat, Nuaiman tidak bercanda lagi. Dia jadi pendiam. Nah, sejak Rasulullah wafat, dia tu tidak bercanda seperti zaman Nabi SAW. Jadi diam je dia. Dia pun tidak buat benda-benda yang lucu lagi. Tapi pernah dia buat satu benda yang di zaman setelah Rasulullah wafat. Apa dia? Di zaman Utsman, masih ingat kisahnya. Ada seorang laki-laki, Nuaiman duduk depan Masjid Nabawi, duduk kan. Datang seorang buta. Laki-laki buta. Buta ni hulu ke hilir. Dia ke hulu ke hilir si buta ni. Ke sana, ke sini, dipanggil. Nuaiman datang. Orang tua, apa yang kau ke sana, ke sini ni? Apa kau boleh buat ni? Maka kata si buta ni, aku nak pergi ke tandas. Apa tandas? Aku cari WC di mana tak tahu. Oh, kau nak ke WC? Kata Nuaiman. Yuk aku bawakan kau ke WC. Langsung dituntun oleh Nuaiman ke WC mana? Dia tak bawa ke WC, dia langsung bawa ke mihrab Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Langsung ke mihrab. Tahu mihrab ni? Nah, sila Pak, sila nak buat apa saja, silakan. Langsung ditinggalkan. Maka di situ bukannya tengah solat jemaah. Orang dah selesai, macam qabliyah lah. Ba'diyah solat. Jadi ada yang tengah solat, ada yang tengah zikir di ujung kan. Tiba-tiba bapak ni bukalah celana dia kan. Langsung orang duduk di situ lagi. Orang tua, apa kau nak buat ni? Kan? Kata yang duduk, yang datang situ kan, jemaah situ. Aku nak buang air. Apa pula buang air depan? Ni mihrab Masjid Nabawi. Ni mihrab. Aduh, dia kata. Kan? Dia nak kata, saya ingat tandas. Tak, siapa yang bilang sini tandas? Tak, ada laki yang bilang sini tandas. Semua sahabat di situ tahu, ni kerja Nuaiman lah ni. Pasti dia. Ya.
Oh dia ya. Oh, langsung si tua tu dengar kan, buta tu. Siapa nama dia? Nuaiman. Oh siap. Dia kata, maka laki tu bersumpah, bapak tu. Aku bersumpah, aku tak akan tinggalkan kota Madinah ni selagi aku tak pukul Nuaiman. Dengan perlakuan dia, aku tak akan tinggalkan, dia tu musafir. Aku tak akan tinggalkan kota Madinah ni kalau aku tak jumpa dengan Nuaiman. Aku nak pukul dia. Aku nak pukul dia dengan tongkatku ni. Maka dicarilah Nuaiman. Pergi ke pasar cari, mana Nuaiman? Jadi bapak yang di pasar kata apa? Kalau dicari Nuaiman takkan jumpa kan? Takkan jumpa. Maka diundang manalah dia. Tunggu. Nuaiman perhati dia dari jauh kan. Datang Nuaiman, dekat dia. Bapak tu dah capek cari tak jumpa kan, duduklah bapak tu. Langsung datang Nuaiman, dekati bapak tu. Hei orang tua, tapi suaranya dirubah. Suaranya rubah suara, macam suara orang lain. Orang tua, apa yang kau buat ni? Aku cari seorang laki-laki nama Nuaiman. Siapa? Nuaiman. Oh, dia tengah solat di Masjid Nabawi. Dia tengah solat. Oh, tolong bawakan aku ke dia, kata si bapak tu. Langsung Nuaiman bawa lagi masuk. Nah, sampai ke depan. Nah, dia tengah solat di mihrab tu. Pergilah buat apa nak kau buat dengan dia. Rupa-rupanya yang tengah solat tu adalah Sayyidina Utsman bin Affan. Khalifah. Khalifah. Khalifah tengah solat, Amirul Mukminin tengah solat ni. Langsung bapak tu datang nak pukul, dipukul. Kita tahu kalau Sayyidina Utsman kalau solat, beliau tu tak, dia tak akan, kerana saking khusyuknya baca Quran dan sebagainya, tak akan terhirau apa yang berlaku di sekelilingnya. Langsung bapak tu datang pukul dengan tongkat. Langsung jemaah yang duduk situ kaget. Gila kan? Siapa yang pukul? Ada yang pukul Sayyidina apa? Ada yang pukul Khalifah. Langsung yuk kita bantai kan? Langsung dah terdekat, jumpa lagi dia. Kau lagi kan? Tadi kau nak kencing, sekarang kau nak pukul Khalifah. Pukul Khalifah. Ada orang bilang itu Nuaiman, bukan. Pasti Nuaiman lah cerita gitu kan. Ini Khalifah Utsman bin Affan. Langsung bapak tu bertaubat. Apa kata dia? Mulai sekarang aku takkan percaya lagi dengan manusia. Faham tak? Aku takkan percaya lagi dengan manusia. Kenapa? Yalah, ditipu terus. Nah, itu Nuaiman. Nah, jadi sahabat tak pernah marah dengan dia. Faham tak? Anggap dia macam, udahlah. Yang kerja bodoh lah. Kan? Faham tu? Okey, Pak ya? Lanjut. Ada pertanyaan? Silakan. Ya. Tak ada? Tumben terus pas-pas ya? Okey, ada pertanyaan lain? Silakan. Ada? Udah? Titipkan. Silakan, Bu. Assalamualaikum. Oh, sering. Ya Allah, nanti kita lihat bab yang minggu depan nanti, bab tidurnya Nabi SAW. Sebelum tidur, baginda akan bersembang. Apa sembangnya? Bukan cengkerama, sembang. Bercakap. Bukan. Ngobrol. Sebelum tidur, setiap malam ni rutin Nabi SAW. Akan ngobrol dengan isteri-isterinya. Jadi Nabi akan duduk dengan apa kata isterinya. Jadi Nabi sering bercanda dengan istrinya. Salah satu yang hadis yang kita tahu. Nah, Aisyah ni kalau dia marah, pipinya tu akan merah. Jadi Nabi gelar dia Humairah. Tapi orang kita beri nama anak Umairah. Pipi tak merah pun kan. Jadi Nabi SAW bercanda dengan isteri. Gitu. Masak sama, mandi je satu satu gayung. Ada suami ibu buat gitu. Rasulullah mandi juga dengan satu gayung gitu. Nah, itu romantiknya Nabi SAW sangat terbaiklah Nabi SAW dengan istrinya gitu. Jadi Nabi sering bercanda dengan istrinya. Ya. Apa dia, Bu? Jangan yang terlalu. Kenapa, apa, Bu? Tak dengar saya tadi. Dia ketawa bapak-bapak ni.
Bukannya isteri lain tak ada, ada. Cuma Aisyah ni yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi SAW. Yang paling lama dekat dengan Nabi SAW. Kenapa? Nah, kerana salah satunya adalah Aisyah ni seorang yang sangat cemburu. Satu. Jadi ketika Rasulullah tinggal dengan Aisyah, Nabi sering sebut nama Khadijah. Faham tak ni? Jadi Khadijah sering gini, Khadijah sering gini. Ya, kalau datang seseorang, keluarga Khadijah datang, Nabi akan lebih semangat gitu. Jadi Aisyah sampai gitu, semua Khadijah aja. Faham tak? Nah, kami ni siapa kan? Nah, Nabi itu sangat rindu dengan Khadijah. Dan kenapa Aisyah tu dipentingkan di atas semua isteri-isteri yang lain? Sebab satu-satunya yang perawan, Aisyah. Dan nikahnya dari kecil. Dari budak, usia 9 tahun nikah dengan Nabi SAW. Nabi usia itu dah 50-an. Tapi jangan mikirnya ke situ. Nabi jaganya seperti anak kecil. Faham tak? Pernah Nabi SAW hadisnya ada. Aisyah tu sering bawa boneka. Kau nak boneka mainan. Ada yang seperti kuda yang bersayap. Nabi nanya, Aisyah, apa yang kau pegang tu? Oh, ni kuda. Apa? Kuda yang ada sayap. Oh, Nabi kata, kuda ada sayap ke? Kata Nabi SAW. Ya, seperti Sulaiman, kan? Sulaiman kan ada kuda, kudanya bersayap. Nah, situ Nabi bayangkan, Nabi masih lagi bergurau senda dengan Aisyah yang masih kecil. Maka perhatian Nabi tu, kalau isteri-isteri Nabi yang lain dah tua dah, yang lain tu janda, tua, faham tak ni? Nak kata kita nafsu pun takkan ada, faham tak ni? Tak, Nabi dalam bab adil tu tetap paling adil. Tak ada yang lebih adil daripada Rasulullah SAW. Nah, dari para isteri lain pun tidak pernah merasa, oh Nabi ni terlalu muliakan Aisyah. Dan mereka pun setia terimanya. Faham tak? Jelas ya? Bukan kerana nafsu. Nafsu berbeza. Kalau nak, Nabi nak perlu menikahi orang-orang janda. Faham tak ni? Janda-janda yang dah tua, bukan janda muda. Janda dah tua. Nah, seperti Ummu Habibah, Ummu Salamah. Ni tua-tua lebih tua daripada Nabi SAW. Nah, apa harus Nabi nikah? Kerana apa? Untuk menjaganya, itu sahaja. Nah, faham tak? Jelas ya? Jadi jangan mikir Nabi itu tak adil. Allah, itu kalimat yang paling bahaya untuk kita sebut. Nah, Nabi paling, kan Nabi kata uswatun hasanah. Mana uswatun hasanah? Contoh yang terbaik. Jadi dari bab suami, Nabi yang terbaik. Kami mungkin tidak adil, tapi Nabi pasti adil. Jelas ya? Nah, sip. Ada lagi yang lain? Udah? Udah ya? Sip, itu sahaja insyaAllah. Sudah selesai tentang bab canda Nabi SAW dan tawa Nabi SAW. Dan insyaAllah kita akan sambung minggu depan dengan tidur Nabi SAW. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha